Oh enggak, tadi dia ada lagi. Oh yes, strike. Lepas Kak Dede. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam eksekutor. Ketemu lagi sama saya di channel Angler Eksekutor. Baik, untuk trik mancing saya hari ini, saya akan coba dengan teknik dasaran. Semoga ada rezekinya di hari ini. Jangan lupa tetap dukung channel ini terus. Jangan lupa pencet tombol subscribe-nya, like, komen, dan share. Dan nyalakan juga tombol loncengnya sebagai tanda notifikasi agar kalian tidak tertinggal video-video seru dari saya selanjutnya. Salam eksekutor, pantang kali sebelum bule. Gibit-gibit ya. Oh enggak, tadi dia ada lagi. Oh yes, strike. Lepas Kak Dede. Aduh. Dasar Kak Dede lepas. Moncel. Moncel Kak Dede, moncel ke. Kak Dede. Kak Dede. Kak Dede. Besar. Oke. Sedikit kait aku Kak Dede. Besar. Malah umpan ini Kak Dede. Jangan kebagian kau Kak Dede. Kak Dede. Ya Dede kan. Tak. Semua barang itu. Ih. Jawab jadi kita kotek barang ini teh, ya kotek. Oke, si kuning jumbo. Strike si kuning jumbo. Strike Kak Dede. Kuning lagi Kak Dede.
Li kau tu mancing lima lah. Oh. Ikan. Itu kelunui. Kelunui ya, kelunui. Lama-lama sekali lah kelunui, tidak apa-apa. Oke, kelunui. Ikut nih. Kembali. Oh, pengantin. Oke. Oke. Besar. Oke. Apakah gerangan? Kita lihat masih kuning ya. Alhamdulillah. Oke, si kuning-kuning. Mobil. Mana ini? Ini dah jauh pula. Kenapa? Anu. Anu. Bang. Di ke situ lah, Bang. Oke. Pisang-pisang tadi ya.
jadilah. Pada dah ditarik sama sekali ya. Kerunai hajar gede-gede kerunai. Oh sekarang mah. Kasar. Strike Kak Dedi. Oh sekarang mah tahan sedikit. Oke, strike Kak Dedi. Apakah ini Kak Dedi? Strike. Oke Kak Dedi, sudah kelihatan Kak Dedi. Kita lihat, wah ramai Kak Dedi. Wah sunuk juga ya walaupun kecil. Wah, birai itu. Waduh, Kak Dedi ya milik ya. Kak Dedi sekarang pilih-pilih ya. Ikannya ramai. Oh, pisang-pisang gede Kak Dedi. Ha, sono ya. Sono ya. Oke, sobat eksekutor, sekian untuk video saya pada hari ini. Terima kasih yang sudah mensupport dan telah menonton sampai selesai. Saksikan terus video-video selanjutnya dari kami. Salam eksekutor, mantap kali sebelum